Dipapanjang lagu iko dek Putra Piliang. Bapak Gusli Effendi dan kawan-kawan samo di dalam tenda kito duduak, ya, dari Putra Piliang. Bapak Gusli Effendi, ya, samo-samo di dalam tenda kito duduak karano kursi lai ado nan kosong. Dipapanjang wan dek Putra Piliang. Oi, tasabuik Pak Gupri Effendi, bagurau samalam nan ko, nan rusak bana lah di dalam ati, kalua elok kan juo, Dek Suni, Mak Lo juo tibo. Abang Yogi, Pak Wali, Pak Wendy ado kini. Tampak bana pintu nan lamo, kunci nan indak dek awak lai. Adiak Yogi kan lai datang, jo Amak Lo juo sajalanannyo. Bia kudo lai di kandang urang, di galanggang Mak Lo juo nan punyo. Bakandak samo dibari, bagurau awak malam ko. Dahulu lai bajawi, kini tingga lawak-lawaknyo sajo. Bakandak lah karambia condong, lai bagurau samalam ko. Lah tadorong, denai tadorong. Tarimo kasih uni oi banyak-banyak. Lah bacimangko batalua guluang, karupuak ami baitu pulo. Iyo tibo ka inyo santuang, namun badannyo lesuik juo. Lai datang, oi Abang Salinjun, dapek kurisi tagak malam ko. Mati badan, oi bukan dek racun, mati digayuang galak maninyo. Yo bedo sabana bedo, akianyo malapeh ao. Yo rumik sabana rumik, rumik bana den manyabuik. Ayah Lo juo lah kan lai datang, piwek kanakan bak samalam ko. Malam tibo lah kanduang tabayang, bapucuak mato malalokannyo. Wan, sabalun kito istirahat, Wan, bakandak bana urang dapua. Kami dek iyo lagak latiah mintak lagu antah iyo antah tido. Urang dapua bana nan bakandak, Wan. Eso, Wan, eso. Eso, Dasot. Antah iyo, antah tido. Antah iyo, antah tido, antah tido, tapi acok iyo. Baitu uda bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo. batin Uda ko agak. Antah balaki, antah marando, antah gadih, antah jando, antah boco, antah gilo. Baitu Uda bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo. Dalam angkuak Uda manggeleng, di balah kayu den balah sayang, di buweh pahambang banda. Uda bacando pipian di lereng sayang, ka angin ka sinan Uda rabah. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu denai bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo. Dalam angkuak Uda manggeleng, tadayo denai tadayo sayang, tabuwai denai dek angan. Di lahia bantuak iyo sayang, di batin Uda doakan. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Di bibia batanam tabu, pario denai rasokan, di siko denai ka ragu. Kalau manjauah Uda tinggakan, di balah kayu di kapiang sayang, den buweh pahambang banda. Uda bacando pipian di lereng sayang, ka angin ka sinan Uda rabah. Antah iyo, antah tido, antah gilo, antah marando, antah boco. Bakandak lai nyo buliah, basamo kami badendang, tak talok dipakasiaga. Iko si Junai nan ka datang. Kami balaku, mangurau awak malam ko. Dek panyakik wak jauah, kalau gurau mangaku marando. Antah iyo, antah tido, antah balaki, antah marando, bia kami badendang, bagurau samalam ko, salinguik dapek ari siang, bataguliang den pagujuo, nan itu batumpang daguak, nan etek mangasuang anak, di ma denai tak mabuak, lesuik bana nan inyak. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu Uda bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo. Dalam angkuak Uda manggeleng, den balah kayu den kapiang sayang, den buweh pahambang banda. Uda bacando pipian di lereng sayang, di ma angin sinan Uda rabah. Antah iyo, antah tido, antah iyo, kadang-kadang iyo. Di bibia batanam tabu, pario nan siko denai mangko ragu. Dinda lanyah Uda tinggakan, bakandak alah dibari sayang, badendang kami basamo. Sayang parangainyo di mato juo. Dari Putra Piliang. Antah iyo, antah tido tu ditukar liriknyo. Antah jantan, antah batino, Ketua Bamus Pandam Gadang. Ah, itu liriknya kecek Putra Piliang. Ah, sudah iko kito istirahat, ya. Ah, besok kami agak sabatang mamak-mamak dunsanak Pancadun Goro kasadonyo. Ah, lah. Tukar liriknyo, antah jantan, antah batino, Ketua Bamus Pandam Gadang dari Putra Piliang. Antah jantan, antah batino, oi, antah bencong, antah waria, di situ denai ko ragu, caliak apuiknyo panjang, jakun-jakunnyo gadang, lah payah denai batenggang, mancaliak nyak makan pupuak, nan itu tangango pulo, capeklah adiak gapuak, nak gadang jo oto puso. Antah jantan, antah batino, antah laki-laki, urang nan iko, bialah si balogu, baminum aia aqua, usang kito pabaru, mambaok ka Batu Sangka, aianyo pakai pipet, gigi pakai parmato, sayakin samo. Alah. Dipapanjang ka sana bulai dari Bang Boni. Bang Boni jo kawan-kawan mangucapkan bagurau samalam suntuak kapado dunsanak pacandu gurau kasadonyo. Namun sabalik itu batanyo ciek ka Lastri. Tapi batanyo ka tukang saluang. Nan dakek tukang saluang ko sadang balaki atau sadang marando? Kato Bang Boni. Tolong Lastri naiak jawek sakali. Antah iyo, antah tido, antah balaki suni, antah marando. Lagu iko nan dimintaknyo, bia kami nak bakandak, di ma ati indak ka ibo. Basangkak lai babalam indak, bapaham sajo kini. Baitu denai bakato, kok dapek nan di hati, dak ado bisa baajaknyo kito. Bia kami nak barendang, ka lagu iko dimintaknyo. Oto lah lamo di kandang, sopir mambao nan tak ado. Baitu denai bakato, Abang Yogi galak maninyo. Carian denai di siko, kok lai ka denai bao. Onde ka kayu tanam pulang, iyolah subuah beko. Op, op, op. Ah, Bang Yogi. Ah, Lastri. Ah, kecek Bang Yogi. Bukan indak babalam sangkak abang tu, Diak. Lai ado babalam, tapi lah maromang, Diak, kecek. Op, op, op. Ah, dari Ketua Bamus ko, diakuinyo balum gadang. Oh, Yogi, bantuak apo nan balam nan maromang? Sabab dek Ketua Bamus ndak tontu doh, yo. Anek agak sanabu Lastri, kito lansuang istirahat agak sabanta. Tarimo kasih. Bia denai nak barendang, Ketua Bamus dangakan juo. Balam urang lai basalam, balam Ketua Bamus di malaloknyo. Oi, baitu denai nak bapasan, bagurau samalam nan ko, kok iyo ka kayu tanam beko lah awak pulangnyo. Iyo dek Pak Wali, Pak Wendy, baa dek Aniang sajo. Op, op, op. Ah, Lastri. Ah, ko dijawek ka kecek Bang Yogi tadi, dak balo jua. Jan diuruik jo balam tu dak jan maromang, tapi awak nyinyia yo sanabu lai manjalang istirahat. Lai bauruik balam tu Lastri, tapi tu dek maromang eh. Oi, bakandak lah diagiah, mak loju dangakan juo. Dulu babalam nyinyia, kini bapipik binguang pulo. Bagurau samalam kini, bakandak lah didendangan, di ma indak ka ibo ati, dalam angguak kanduang gelengan. Bakandak lah dibari nak gendang samo. Op, op, op. Ah, dari Putra Piliang. Balam Bang Yogi tu deh lah, lamo maorom tu, tu mako maromang kecek, dipapanjang sanabu lai. Balam Bang Yogi dek lah lamo dioroman, itu dek maromang. Dari Putra Piliang. Sanabu lai, Lastri. Duduak Bang Yogi, oi, di nan arek Putra Piliang lai tibo. Bang Yogi mangaku urang pamikek, atau babalamnyo sikua sajo. Bakandak alah dibari, bagurau samalam nan ko di ma sangkak ka barisi, jantan bana diadunyo. Bagurau samalam kini, basamo nak mandendangan, di ma indak ka ibo ati. Anak, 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 anak. Mamak dunsanak, pancandu gurau kasadonyo. Dek lah jauah kito bajalan, bak oto kito ibaratkan. Mungkin lah angek candonyo masin, kito dinginkan agak sabanta. Bantuak tukang dendang kito, supayo dapek istirahat. Daripado makan sambia badendang tacakiak beko, kito istirahat agak sabanta. Jadi, kito alun sudah leh. Nah, istirahat kito sabanta. Tarimo kasih.